M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lolemba pa 8 November chaka cha 2021. Tikumbukire abale ndi alongo, tikanali mwezi wopempherera anthu amene anatisiya, anzathu amene anatitsogolera kupita kumene Mulungu tonsefe akutikodolera. Mwachidule tikunenanso kuti mwezi uno wa November ndi mwezi umene timasangalalira, timapemphererera utatu wa Eklesia, mpingo umene udapambana kale oyera, mpingo umene ukanali pa njira ifeyo inuyo, komanso mpingo umene udatsogola koma sudafike pamaso pa Mulungu, abale athu otisiya. Tsiku la lero tikumpempha Ambuye chinthu chimodzi. Mawu athu a mu Mthenga Wabwino tikuti, Ambuye, tionjezereni chikhulupiriro. Nchifukwa chani tikusowa chikhulupiriro? Nchifukwa chani chikhulupiriro ndi chosowekera pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku? Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Luntha, mutu wa 1 ndime ya 1 kulekeza 7, ndipo amene akutiwerengera ndi a Joseph Malikebu kuchokera ku Phalombe Parish, Blantyre Archdiocese. Ndipo mawu a mu Mthenga Wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera, mutu wa 17 ndime ya 1 kulekeza 6. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi popempha Ambuye kuti ationjezere chikhulupiriro. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Luntha. Luntha mutu 1 ndime ya 1 mpaka 7. Muzikonda chilungamo, inu olamulira dziko lino lapansi. Muzikhala ndi maganizo olongosoka pakusinkhasinkha za Ambuye. Muzifunafuna iwowo ndi mtima woona. Pajatu amene sapenekera Ambuye amawapezadi, ndipo Ambuyewo amadzionetsa kwa anthu owakhulupirira. Maganizo opotoka amalekanitsa anthu ndi Mulungu, ndipo Iye amawachititsa manyazi anthu opusa, ofuna kupeputsa mphamvu zake. Luntha sililowa mu mtima wa munthu wonyenga, silikhala mwa munthu wogonjera machimo. Mzimu Woyera wophunzitsa anthu umawathawa anthu onyenga. Sukhalapo pamene pali maganizo opusa. Umakhumudwa ndi makhalidwe osalungama. Amafufuza za mumtima mwa munthu ndi kumva zimene amalankhula. Ndithudi, Mzimu wa Ambuye wadzaza pa dziko lonse lapansi. Umagwirizira zinthu zonse pamodzi. Umadziwa zonse zimene anthu amalankhula. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Mthenga Wabwino monga adalembera Luka Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 17 ndime ya 1 kulekeza 6. Pa nthawi yomweyo Yesu adauza ophunzira ake kuti, Zochimwitsa anthu sizingalephere, koma tsoka kwa munthu wobwera nazoyo. Kukadakhala kwabwino kuti ammangirire chimwala champhero m'khosi ndi kukamponya m'nyanja, kupambana kuti achimwitse mmodzi mwa ana ang'onoang'onowa. Chenjerani tsono. M'bale wako akachimwa, umdzudzule. Akatembenuka mtima, umkhululukire. Akakuchimwira kasanu nkawiri pa tsiku, nabwera kasanu nkawiri kudzanena kuti pepani, umkhululukire ndithu. Atumwi aja adampempha Yesu kuti, Mutionjezere chikhulupiriro. Koma Ambuye adati, Mukadakhala ndi chikhulupiriro, ngakhale chochepa kwambiri ngati kambeu ka mpiru, bwenzi mutauza mkuyuwu kuti, Dzuka kadzibzale m'nyanja, ndipo ukadakumverani ndithu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu a mu Mthenga Wabwino amene tawerengawa afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo osatha. Abale ndi alongo, tikunena kuti tsiku la lero tonsefe, inuyo, ineyo, Mpingo lero ukupempha chikhulupiriro kwa Ambuye Yesu. Ambuye, tionjezereni chikhulupiriro. Tafika bwanji pamenepa? Tikumbukire kumene tikuchokera. Mthenga Wabwino wa Luka mutu wa 16 ndime ya 19 kulekeza 31, timapezapo nkhani ya Lazaro ndi munthu uja wachuma. Lazaro anali kukhala pansi pa tebulo la munthu wachuma, namasirira nyenyeswa, namasirira zabwino zimene amadya. Samafuna zambiri, amangofuna zotsalirazo kuti asunge moyo wake, just to live. Koma tinaona nkhaza, tinamva nkhaza za wachuma uja. Nkhani yonse tikayiwerenge monga ndanenera pa Luka 16:19 to 31. Nkutheka kuti pamene Ambuye amapereka fanizo ili, the parable of Lazarus and the rich man, panali anthu ena pakati pawo, pakati pawo ophunzira amene akuwaperekera mawu a tsiku la lero, monganso inu ndine timaganizira, amene amaganiza kuti mwina anthu osauka amakhala aulesi, amakhala oganiza mofoyira, amakhala anthu amene samalimbikira zinthu, so much so that they deserve to be where they are. Analipo nthawi imeneyo anthu amene amaganiza choncho. Alipo masiku ano anthu amene amaganiza choncho, kumaganiza kuti ineyo ndikuchita bwino chifukwa cholimbikira kwanga, kumaganiza kuti ifeyo tikuchita bwino chifukwa cha khama lathu, kumaganiza kuti ifeyo tili patsogolo chifukwa chonena kuti we are blessed, we are privileged. No, si choncho abale, ayi. Chilichonse chimene tidalandira is meant for others to benefit, is meant for others to see the face of God through us. Koma wachuma uja sanatero. Nchifukwa chake Ambuye Yesu, pofuna kuzikizira angona amati, pofuna kubambatira mawu amenewa, akuwaphunzitsa ophunzira ake kuti tsoka kwa munthu ochimwitsa anzake. Ambuye Yesu apa safuna athawe imene timati individual responsibility, chifukwanso alipo ena pakati pathu, tilipo ena pakati pathu amene timaopa kusenza udindo nkumanena kuti ndapanga izo chifukwa cha uje, ndapanga izo chifukwa cha uje, ndagwirira mwana chifukwa sanavale bwino, pamene paja ine ndimamwamowa chifukwa choti ndinakhumudwa, nkanatani? Ayi. There is a dichotomy: kuponderezedwa ndi kumbwambwana, kuponderezedwa ndi kulephera kutenga udindo pamaso pathu. So Ambuye Yesu akutsindika kuti ndi watsoka munthu wochimwitsa mnzake. The question which all of us must ask unto us is: kodi ineyo ndili ndi udindo wanji posamalira chikhulupiriro cha anthu ena? Ndili ndi udindo wanji posamalira kuti zochitika zanga sindikuchimwitsa nazo ena? Ena ndi mayankhulidwe kumene, ena ndi mavalidwe. Ndikunena kuti sitikuthawa individual responsibility, koma izi ndi nkhuni zimene zimasokeretsa, zimene zimabweretsa pambalanganda maganizo olakwika mwa ena. Kodi mayankhulidwe yanga, mavalidwe yanga, machitidwe yanga, malalikidwe yanga, mapempheredwe yanga ndothandiza ena kuyanjana ndi Mulungu kapena ayi? Tisayiwale, tikumpempha Mulungu lero muzonsezo kuti Ambuye, tionjezereni chikhulupiriro. Nchifukwa chani chikhulupiriro ndi chofunikira? Nanga tikanena kuti chikhulupirocho ndi chani? Tikawerenga kalata yolembera Aheberi mutu wa 11 ndime ya 1, Ambuye Yesu akunena kuti ndatsoka ochimwitsa anzawo. Conversely, we can say ndatsoka osaukitsa anzawo, chifukwa injustices, kuponderezana, kumabweretsa umphawi. Kuponderezana komanso kusaonetsa chilungamo pakati pathu kumabweretsa maganizo mwa ena odzikayikira kuti why me, why us? Kuponderezana kumabweretsa umphawi. Kuponderezana ena ndithu kumabweretsa kuti ayambe kusirira mwaudyo nkumaba zinthu za ena. Kuponderezana kumabweretsa kupempha. Kuponderezana kumabweretsa mkwiyo, anga, ndipo mkwiyo umene ukakula umakhala nkhwidzi, nkhalwe. Nchifukwa chake Ambuye Yesu ponena kuti ngwatsoka munthu wochimwitsa anzawo, inu ndine lero tipange extend mawu a Ambuye Yesu nkunena kuti ndili ndi tsoka ngati ndimapondereza ena kuti azisauka. Ophunzira Ambuye Yesu ataona kuti mawu amenewa awagwira, atadzisuzumira mkati mwawo nkudziyesa, aona kuti akuperewera. Inu ndine tikhale ndi mtima omwewo woti mawu a Mulungu tikawamva, tisamadikire ena kutiuza zofoka zathu. Akakhala bambo Makande amanena mobwerezabwereza, kodi tidikira wina adzachite kutiuza kuti ndife amwano? Tidikira ena adzachite kutiuza kuti ndife hule? Tidikira ena adzachite kutiuza kuti ndiopondereza? Amafunsa choncho bambo aja. Lero yakwana nthawi, monga ophunzira aja, tidzione tokha ndi kupanga present our weaknesses before the Lord, nkunena kuti, "Ambuye, tsono ndichotsereni izi." Monga anenera ophunzira aja, "Ambuye, tionjezereni chikhulupiriro." Kodi tikati chikhulupiriro ndi chani? Tikusowa chikhulupiriro mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tikawerenga kalata yolembera Aheberi mutu wa 11 ndi 1, amanena kuti chikhulupiriro ndi kusakayika pa zimene tikuyembekeza ndipo kutsimikiza kuti zimene sitikuziona zilipo ndithu. Very powerful. Kusakayika pa zimene tikuyembekeza komanso kutsimikiza mokhulupirira kuti zimene sitimaziona ndi maso zilipo ndithu. Moyo osatha ulipo, Mulungu alipo, chikondi chilipo, kukhululuka kulipo. Sitingathe kuziona ndi maso, but as long as we practice those things, zinthuzo zilipo ndithu. Kodi inu ndine tili ndi chikhulupiriro? What kind of faith must we ask from the Lord? Ndi chikhulupiriro chotani chimene tikuyenera tipemphe kwa Mulungu? Abale ndi alongo, monga ndanenera, tonsefe tikusowa chikhulupiriro. Kungoti in the other world we don't call it faith, sitimachitchula chikhulupiriro. But popanda chikhulupiriro, without faith, we can't do anything. Nchifukwa chake azathu in the business world, the same faith amatchula kuti risking. Ndi zomwe zomwezo basi. We can't live without risking, we can't live without faith. Tangoganizana abale, anthu fe timadya zakudya tu mmarestaurant, timadya zakudya zophika antchito athu. Titakhala kuti tilibe chikhulupiriro, palibe that risking, do you think tingamadye? Uzingoganiza kuti mwinatu ameneyo walavulirako, mwinatu ameneyo wathirako mpundabwe, mwinatu ameneyo wathirako bwalero, mwinatu ameneyo mwina waminirako. Sitingamadye. Koma because of faith, sitimakhalako kumene amaphikira, koma we have that faith kuti aphika bwino, tidya. Nchifukwa chake tilipo. Tangoganizana anthu amene ali pa banja, atakhala kuti palibe chikhulupiriro mwa wina ndi nzake. Inde, mwina chimakhala chikondi chikuvuta apo ndi apo, koma patakhala kuti palibe faith, tangoganizani ndetu, sibweza anthu akugona mzinyumbamo, chifukwa ukangoti wayamba kugona nkumaganizira kuti, "Koma mzanga akangodzambatuka pano, sandipumpuntha ndi mpini pano," bweza anthu sakugona. Koma anthu amagona because they have faith kuti mzanga akugona payi ndi wabwinobwino, ndiunkhulupirira. Inde, ali ndi zofoka zake, koma nthawi yogona ino apanga behave mpaka mmawa kucha. Magalimoto timayenderawa, timaona ndithu mwina anthu ali ndi zofoka zambiri, ngozi inde zikuchitika, koma how many amakafika bwinobwino? Timakwera ndi chikhulupiriro. Koma utakhala kuti daily ukakwera galimoto ziganiza za ngozi, bwezi ndithu daily ambiri tikuyenda wapasi. Ndege, kwachitika ngozi zambirimbiri za ndege, koma we have that faith kuti inde, ngakhale ngozi zikuchitika, aliko ambiri amene amayendetsa bwino, kapena ndi chithandizo cha Mulungu ndi chikhulupirirocho timadziwa kuti tikafika. That's why we board airplanes. Faith, chikhulupiriro ndi chofunika. Ngakhale mwana kuti akule, it's because of faith. Amadziwa kuti ndabadwa, basi makoloso amadziwa kuti inde, nthawi yake idzakwana, mwachikhulupiriro adzayamba kudya nawo nyama. Sikangangoti kabadwa, situdziwa zamawa, chimwana mupatsa zimafupa, zimabonzo kuti achita nazo. Ayi, we have faith kuti mwanayo akula, adzafika size ina yake. Komano the question is, what kind of faith must we ask from the Lord? Ndi chikhulupiriro chotani chimene tikuyenera tipemphe? Anselmo Woyera amanena kuti, "I believe in order to understand." Ineyo ndimakhulupirira kuti ndizimvetsa zinthu. So choyambirira, tipemphe chikhulupiriro ngati cha Anselmo Woyera, tiyambe kumakhulupirira kuti tizimvetsa zinthu. Ambiri adasiya kupemphera, nkhani yake adatembenuza, amafuna kuti amvetse kenako akhulupirire. They want to understand in order to believe. It should be the other way round. Pray kuti mumvetse dziko mmene likuyendera, pray kuti mumvetse za COVID. Chikhulupiriro chimene tikufuna Ambuye Yesu atationjezera kachiwiri chikhale chikhulupiriro chosatsutsana ndi science. Faith should walk hand in hand with science. Sitikufuna chikhulupiriro chonena kuti chifukwa choti ndimapemphera, chifukwa choti ndikudziwa kuti Mulungu alipo, nde ndikadwala sindizimwa mankhwala, nde za COVID izi ine sindizipanga nawo, sindizibayitsa nawo. Ayi, we want a faith which complements science and a science which complements faith. Ziziyenderana, fides et ratio. Chikhulupiriro ndi nzeru ndi science ziziyenderana hand in hand. Osati ife anthu okhulupirira tizikhala patsogolo kutsutsa za science, komanso anthu a science asakhale patsogolo kutsutsa za chikhulupiriro. Zinthuzi tikazitenga bwino, ndi nkhope ziwiri za ndalama imodzi. Amene ali ndi chikhulupiriro amakhala wasayansi wabwino, ndipo amene ali wasayansi amakhala ndi chikhulupiriro chabwino. Tikufuna chikhale chikhulupiriro chosatsutsana ndi maganizidwe akuya. Chachitatu, tipempha Ambuye atiwonjezere chikhulupiriro chosatepatepa, chifukwa nkutheka tili ndi chikhulupiriro koma chotepatepa, choti pa zabwino kumakhala ngati olimba, "Hosana mwana wa Davide," mavuto akakula kumakana kuti Mulungu alipo. Tisakhale ndi chikhulupiriro chija chokhala ngati cha ophunzira Ambuye Yesu pa nyanja. You remember, pa nyanja paja amakayikira-kayikira chifukwa kuti anali pa mtendere. Anati, "Ah, Ambuye, ah, ngati ndinuyo mutilole tibwere," koma akayikira. Koma zitathina, madzi atadzadza mchombo, "Ambuye, pulumutseni." Mwinanso tisakhale ndi chikhulupiriro ngati chimenecho chonkonda Mulungu pa mavuto, ayi. Ndeno chikhulupiriro chimenechi kuti chikule, because timanena kuti grace builds on nature, chifundo cha Mulungu, kukoma mtima kwa Mulungu kumakhazikika pamene ine ndili kale ndikuthekera, ndikufuna. Sinkhani yongotayi ndizimwa mowa koma ndizipemphera kuti Mulungu andisiyitsa mowa, sizitheka, simudzasiya. Ineyo ndine munthu amakhalidwe oyipa koma ndikapemphera kolona ndimvena kwambiri zitheka, ayi. Ukuyenera mbali yako uzipanga, kenako nkumapempha Ambuye kuti ndithandizeni, ndachita kale mbali yanga. Grace builds on nature. So tikunena kuti tikhale ndi chikhulupiriro cholimba, inde, komano chikhulupirirocho chimakula bwanji? Chimabwera bwanji? Ndetamva mawu oyamba aja atitsimikizira kuti mukhale anthu oyesetsa kusakasaka chilungamo. Wherever we seek justice, we are growing in faith. Atiuza mawu oyamba omwewo kuti tisamagonjere tchimo. All of us is our desire kuti tisamachimwe, koma Ambuye sonena kuti tisamachite kumvomera ndi kukhazikika mu tchimo, kuligonjera tchimo, kuti inetu ndimene ndilili, ayi. Denzel Washington ananena kuti fall seven times, rise up eight times. Tikagwa maulendo 7, tizidzuka maulendo 8. That's how faith can grow. Osalivomera tchimo kuti limange nthenje la ine ndine chidakwa, inetu ndine olongolola, andidziwaso, inetu ndine hule, o ine ndine nyengenyenge, ayi. Kumavomera kuti Ambuye, ndili ndi this problem, I'm trying, give me grace. Kenaka akunena kuti tizisinkhasinkha zachauta. Pamene tikusinkhasinkha zachauta ndi pamene chikhulupiriro. Nchifukwa yake tikawerenga kalata ya Paulo yolembera mpingo wa ku Aroma, mutu wa 10 ndi 17, amatitsimikizira kuti chikhulupiriro chimabwera pakumva, pakumva mawu a Mulungu. Faith only grows where we listen to the word of God. Ambuye, tionjezereni chikhulupiriro tsiku la lero. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Maria adavomera utenga wa njelo nakulupilira, Ambuye mukulitse chikulupiliro chathu. Nawa masikali adasiya zonse ndikutsata Yesu, Ambuye mukulitse chikulupiliro chathu.